Mông anai kơmơi bơni kơ abih bang met wa, ană tring pla khăp jing, Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang ta, hăng krăp hmư̆ kơ tơlơi anai, hrơi anai. Anai lĕ mơi kơ mơthưr anai met wa, jing lơ 15, blan 7 thun 2023. Mơthâo kơ ană ƀôn sang ta, ta ƀuh kơ tơlơi truh ƀơi lŏn ala, anai lu mơta tơlơi rŭng. Laih dơ̆ng ƀing kơnuk kơna Yuan anai ñu huĭ hyưt, ñu tŭ ƀlơ̆ng bơngăt kơ tơlơi grăp hrơi, kơ tơlơi arăng tui duah tui tơña, čar tač rơngiao. Kiăng ñu brơi cung cấp thông tin chính xác, minh bạch kơ tơlơi rŭng ƀơi anih kring Dak Lak, kring Čư̆ Kuin, xã Ea Tiêu anŭn. Yua anŭn tơlơi anai rĭm ñu brơi đĭ thông tin ka ƀu hmâo chính xác ôh. Anŭn anai mơ̆ng blung lĕ ñu đăng đĭ hiư̆m pă, ñu lĕ hăm wơ̆t hmâo xe jeep kơ tơlơi nao tấn công hai trụ sở anŭn. Samơ̆ rơkiao mơ̆n ñu đăng, kiăng mơ̆n ñu gơ̆ hĭ ñu đăng pơkŏn dơ̆ng. Yua anŭn arăng tui duah tui sem mơ̆ng blung tui ñu hmâo laĭ, 40 čô kơ mơnuih hmâo djă phao hmâo lơ̆k sung blah ƀơi anih anŭn. Samơ̆ tơgŭ hrơi dơ̆ng ñu mă dơ̆ng hmâo hiư̆m pă, hmâo 40 čô dơ̆ng. Jing 80 čô. Tơgŭ hrơi dơ̆ng ñu mă dơ̆ng 10 dơ̆ng čô. Abih bang dua anai lĕ ñu mă 90, 50 čô. Yua anŭn tơlơi anai ƀơi thông tin chính xác minh bạch kơ tơlơi anŭn čar Việt Nam brơi ñu, ñu kiăng nao công khai ƀơi anih čar mă bruă ƀôn hơkŭm. Yua anŭn arăng iâu ñu anăp anai lăp tăp met arăng kiăng iâu tơ ñu nao anih čar tač rơngiao, laih dơ̆ng nao mơdah bruă. Samơ̆ hlâo arăng kiăng iâu kơ ñu nao ƀing arăng brơi ƀing đại sứ kơ pô tơpul bruă ƀôn hơkŭm nao ƀơi anih lŏn čar Việt Nam nao tum tơ ñu hlâo. Mă mơ̆ng lơ 20 truh lơ 21, blan 7 thun 2023. Arăng nao bưp tơ ñu hlâo. Anŭn arăng kiăng nao bưp tơ ñu, hiư̆m pă arăng kiăng tơ ñu thúc đẩy kơ tơlơi an ninh, laih dơ̆ng hăng tơlơi kinh tế, laih dơ̆ng kiăng mơnuih ƀôn sang thâo đĭ pia hăng tơlơi hơđơ̆ng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng. Yua anŭn ta thâo laih, ta ƀuh kơ tơlơi hơdră arăng kiăng nao hiư̆m pă, arăng kiăng nao. Arăng trŭn tơ ñu nao mơ̆ng lơ 20 truh lơ 21. Laih dơ̆ng ñu arăng kiăng tơ ñu nao pơ anih čar arăng lĕ nao črông sai bruă ƀôn hơkŭm pơdah bruă kơ tơlơi hmâo tui hăng ñu laĭ kơnuk kơna cộng sản lĕ Việt Nam hmâo khủng bố ƀơi anih tỉnh Dak Lak. Mă mơ̆ng lơ 28, blan 7 thun 2023 anai. Yua anŭn tơlơi pơhing anai lĕ hiư̆m pă ta ƀuh. Tui hăng Yuan mơneč ƀơi ñu kiăng tui duah, tui sem kiăng pơdăp pơpih kơ thông tin, rŭ rô hăng tơlơi ñu ƀlŏr kơ ƀơi tơnap ƀôn sang, laih dơ̆ng tơnap kơ ƀôn hơkŭm. Yua anŭn yơh dai ah kơ abih bang ta krăp lăng kơ ră anai kơ ană ƀôn sang ta, lŏm ta ră anai ñu hiư̆m plư. Laih dơ̆ng kiăng mă thông tin, laih dơ̆ng ñu tŭ mơnuih đa ƀu hmâo tơlơi soh, jing hmâo tơlơi soh. Mơnuih tơƀuh, jing ƀuh. Mơnuih ƀu thâo, kiăng thâo. Yua hơget, yua mơ̆ng tŏ mơ̆ng tơ ñu mă mơnuih, ƀing mơnuih nao ngă hma, ƀing mơnuih nao yut lê, ƀing mơnuih djăt ia, mơnuih lu yơh, tăp năng mơnuih khŏ, mơnuih nao ñu mă pơdjel yơh. Anŭn yơh ñu tŭ mơnuih tơlơi soh kơ lĕ mơnuih khủng bố. Yua anŭn ñu mă mơnuih kơčưm mơ̆ng blung, hiư̆m pă ñu mă mơnuih kơčưm mơ̆ng blung, ñu iâu nghi phạm. Nghi phạm tức là mơnuih anŭn lĕ ka ƀu thâo krăn tơlơi soh ôh, ñu mă. Samơ̆ ñu mă mơnuih, lu mơnuih ñu mă nghi phạm ñu lĕ, jing lĕ jing hmâo tơlơi tội phạm. Yua anŭn yơh dai ah, met wa. Anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ tơlơi. Tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang, ană ta pô, wơ̆t hăng kơnuk kơna, ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta. Mơnuih nghi phạm anai jing mơnuih thành có tội. Mơnuih không có tội thành có tội. Mơnuih không thấy thành người thấy. Yua anŭn ta ƀuh lŏm ta. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, tar ƀar mơnuih hlơi kơ mơ̆ ƀu kăn sang krư̆ laih ta ƀuh kơ tơlơi anai. Ih ƀu thâo mơ̆ ñu brơi ih thâo, ih thâo ƀuh mơ̆ ñu brơi ih ƀuh. Yua hơget, ñu taih nanao kơ ih. Hơwơ̆t čuh tăp năng ha blan, dua blan. Čăm nanao ñu, rĭm nao rĭm čăm ñu, ƀuh ih ƀu năm añ, ih khai. Ih ƀu thâo ƀuh mơ̆, ih khŏm lĕ ƀuh mơ̆. Yua anŭn anai tring ah. Yua anŭn tơlơi tŭm klông kơmơi kiăng mơdah hăng tơlơi yơr glai lĕ ră ruai kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Abih bang bruă tơlơi anai arăng kơsem kơñăm kơ bruă kơ ñu. Nao ƀôn hơkŭm anăp anai. Laih dơ̆ng arăng trŭn tơ ñu, mơ̆ng phái đoàn ƀing ñu čar Hoa Kỳ kiăng bưp hăng tơña Bộ trưởng Công an. Laih Tô Lâm, laih lu tơpul ñu mơkăn dơ̆ng. Hlâo kơ ñu, sĭ nao čar arăng laih arăng trŭn tơ ñu hlâo. Yua anŭn. Anŭn lĕ mơ̆ đĭ arăng trŭn. Hơdră mơdah kơ bruă lĕ arăng kiăng lĕ tơ ñu kiăng kiă kriê lŏn čar hiam. Laih dơ̆ng kiăng čŭp čur lŏn čar ñu thâo sĭ mlĕ tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng đĭ piar. Yua ră anai ƀu djơ̆ kơ tơlơi bùng nổ ƀơi anih vụ nổ Dak Lak ôh, hmâo lu anih mơkăn kiăng vụ nổ kơ tơlơi pơčah ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, yua dah lu mơnuih lŏn čar Trung Quốc hmâo mŭt tơma lu laih. Yua anŭn hiư̆m pă phương hướng Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp, hlơi kơ ñu băng. Pơ tơdah ñu băng Trung Quốc, laih Trung Quốc hiư̆m pă tŭ jum kơ ñu mơ̆. Pơ ñu bah păng kơ čar rơngiao, čar rơngiao kơ̆t lĕ kơ čar rơngiao, tơdah ñu păng čar rơngiao. Yua dah abih bang ƀơi lŏn lĕ hmâo nguyên nhân, hmâo tơlơi lợi kah arăng tŭ jum. Tơdah ƀu hmâo ôh tŭ yua hiư̆m pă arăng kiăng tŭ jum tơ ñu. Anŭn arăng kiăng trŭn tơ ñu anăp anai lĕ jing lơ 20 truh lơ 21 blan 7 anai. Ta krăp lăng. Dŏ anai lĕ lơ 15. Dŏ rơma hrơi dơ̆ng. Abih thâo hrơi arăng trŭn nao. Sơ Blinken trŭn nao mă bruă kơ ƀơi anih quốc hội ƀơi Việt Nam, Hà Nội. Nao bưp ƀing tơpul djă bruă. Laih dơ̆ng rơgŭ mơnŭn dơ̆ng, brơi yua dah hmâo mơnuih trŭn anai tơpul Yuan ñu. Anŭn ta krăp lăng thông tin ka ƀu chính xác ôh. Yua anŭn ñu lĕ anăp anai ƀing tơpul ƀing ñu anh em dân chủ anŭn. Hội 8406. Ră anai ñu prăp met kiăng kơsung ur ƀơi anih quốc hội, ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, hmâo lu anih mơkăn dơ̆ng. Mă mơ̆ng Bắc truh pơ Nam. Yua kiăng pơdah kơ bruă Yuan ngă kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi mă lŏn ala, hăng tơlơi kơ sun ngăn, yua hăng tơlơi lơmŭt tơma ƀing mơnuih čar tač rơngiao, kơ tơlơi Trung Quốc. Yua anŭn ñu thảo luận tơ ñu, anŭn ñu hiư̆m pă, ñu giải đáp kơ bài toán kơ tơlơi lŏn čar Việt Nam. Thậm chí sơkai ông Tô Lâm tăm yơh, ñu rai lĕ, ruă ruê. Tơlơi ma túy anai, tơlơi trộm cắp anai, tơlơi lu mơta kơ tơlơi truh ƀơi lŏn čar Việt Nam, ñu thâo sel năm čăk laih. Laih dơ̆ng hơnai thời buổi ñu iâu 4.0, amăng rĭm pla, ƀôn sang, plei pla, kơ tơlơi ñu hmâo camera an ninh, giám sát. Yua hơget lĕ ngày 11 tháng 6, ƀu hmâo phát hiện ôh kơ tơlơi sự cố ñu iâu vụ nổ hai trụ sở ñu iâu Quynh Chí Quynh, xã Y Tiêu anŭn. Hiư̆m pă? Camera anŭn hiư̆m pă? Yua anŭn tơlơi sơkai Tô Lâm anŭn lĕ abih bang bruă ñu jing trong nội bộ kơ đảng, tơ ñu lĕ jing hmâo gián điệp. Anŭn ta kơ sem lăng kơ tơlơi anai ñu glăk thảo luận, ñu tui duah tui sem kơ nguyên nhân anai. Pơ ƀing nguyên nhân lĕ yua ƀing trực, ñu iâu an ninh, camera an ninh anai hiư̆m pă, pă ñu dŏ. Ƀu ñu ƀu ƀuh ôh kơ tơlơi ƀing mơnuih anŭn ur krao ƀơi anih trụ sở anŭn. Ñu pơtuh pơphao dua trụ sở anŭn. Mrô sa. Dua. Yua hiư̆m pă mơnuih ñu lĕ hmâo wơ̆t xe jeep ñu tấn công trụ sở anŭn. Hiư̆m pă nguyên nhân anŭn? Xe jeep hlơi ñu hmâo? Pơ phao hlơi cung cấp kơ ñu? Ñu hmâo 40 tay súng. Tui anŭn. Yua hiư̆m pă amăng plei địa bàn anŭn hmâo, ñu hmâo kăn giám sát ôh hă mơnuih. Lĕ ñu hmâo giám sát ôh tơlơi phao kơtuang hă. Ih ƀuh. Tơlơi phao mơ̆ng ƀing ñu sel đôč, ƀu djơ̆ phao mơ̆ng adih pơdah pơ anai ôh. Lĕ phao mơ̆ng Campuchia ñu ƀu găl. Hơnai biên giới Campuchia Việt Nam ta ƀuh laih. Rất khắt khe kơ tơlơi biên giới anai. Yua anŭn ta kơ sem lăng ră anai lĕ abih bang bruă kơñăm, abih bang phŭn akha tơbiă mơ̆ng tơ ñu sel đôč. Yuan pia tức nước vỡ bờ. Ƀu djơ̆ riêng kơ ană ƀôn sang plei pla mơ̆ng tơña ƀôn sang plei pla tơpô ôh. Wơ̆t kơ ñu pô trong nội bộ kơ đảng. Yua kơ tơlơi tham nhũng, tham ô đơi, kơ tơlơi ƀơ̆ng ngăn prăk hăng tơlơi mơnuih ƀôn sang, lĕ ƀơ̆ng ngăn tăng tơ ñu pô, wơ̆t hăng tơlơi ană ƀôn sang, kơ rơkơi mơ̆n. Anŭn lu mơta ta lăng ta ƀuh hơdră kơ tơlơi anai mĕt wa. Anŭn anai diñu tŭ ngă bài toán đập câu hỏi abih bang trong nội bộ đảng, nhân viên, ƀing tơpul xã, mơ̆ng xã truh pơ huyện, huyện truh pơ tỉnh, tỉnh truh trung ương. Kơ ñu kơ tơlơi ruă ruê kơ tơlơi anai. Ka ƀu hmâo bài toán giải tơ ñu ôh kơ tơlơi anai. Pơ abih bang bruă ñu lĕ ñu thâo sel đôč, mơnuih plei adih mŭt plei adih, mơnuih plei adih mŭt tơm čô, lăm sa blan, lăm sa thŭn tơm čô. Tơkeng ană mơnuih. Laih dơ̆ng, ƀing mŭt tơma hàng hóa, tơlơi mơ̆ng čač, tač rơngiao, tơ ñu giám sát. Wơ̆t đường biển, wơ̆t đường rừng, ñu giám sát thâo sel. Yua hiư̆m pă tơlơi sự cố anai lĕ. Vụ nổ hai trụ sở anai ƀu hmâo pô hlơi thâo ôh. Laih dơ̆ng hlâo ƀing nao ur krao anai lĕ, nao pơtuh hai trụ sở anai lĕ, hlâo ñu nao ñu đăng trên mạng Facebook. Yua hiư̆m pă ƀu hmâo pô hlơi thâo ôh. Yua anŭn hơnai lĕ hiư̆m pă, thậm chí an ninh Cộng sản Việt Nam ñu nghi ngờ lĕ ñu lĕ. Ƀu tơlơi tổ chức lĕ ñu iâu yap lĕ Đảng Dân Chủ anŭn, anh em Dân Chủ anŭn ñu iâu. Nguyễn Văn Đài ñu lĕ gơ̆. Ih ƀuh yơh. Yua hơget lĕ ñu lĕ anŭn lĕ. Pơ đai lĕ dŏ čar tač rơngiao čar Đức tui ñu dŏ. Hiư̆m pă lĕ ñu thâo kơ tơlơi thông tin. Thâo hlâo. Ƀu yua chính thức đảng kơ ñu pô čô. Ƀuh, kơ sem lăng grăp mơnit mông, grăp đai ñu kơt ñu ƀu thâo. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn nghi ngờ lĕ nghi ngờ ñu đing kơ đai samơ̆ pih păng prăk chính thức tơ ñu gây ra kơ tơlơi vụ nổ anai. Chính thức tơ ñu tiếp tay kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, tiếp tay người dân phải nổi lên. Người dân ta lĕ bị đường cùng. Ƀu hmâo tơlơi hơdip tah. Buộc ñu phải ngại. Hy sinh. Vì quyền lợi, vì người dân, vì con cháu của họ. Anŭn lĕ pih păng ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ đah đong pơmă. Ƀu hmâo pô hlơi ôh ngă. Kăn ƀu hmâo pô hlơi anŭn ñu đổ thừa lĕ hmâo mơ̆ng čar tač rơngiao rơ̆k rơ̆i. Người Tây Nguyên hmâo ngu dốt ôh đến nỗi đi tử hình. Yua anŭn chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam ép người dân đường cùng. Để người dân nổi lên, để người dân có tội. Đó là chuyện Đảng Cộng sản Việt Nam gây ra. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mông anai bơni abih bang Jrai New Free, bơni kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang, mơi ruai hlâo abih mông laih, hmâo mơnit mông mơi mơđung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi grăp hrơi mông, ană ƀuôn sang kơ sem lăng. Bơni ta ƀăn ih tơpă plơi.